Pir dil spasiya birêz cenabê Serokwezîran Erdogan dikim ku ev derfete bo me rêk xist û. Sayın, Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a çok içten teşekkürlerimi, şükranlarımızı sunmak istiyorum. Bu fırsatı bize tanıdığı için. Bo min evro rojeka dîrokî ye û xewneke hate cih ku ez bêm Diyarbekira delal û xoşewîst xizmeta we bikim. Benim için bugün tarihi ve çok değerli bir fırsat gelişmiştir ki geldim e, Diyarbakır'da sizleri ziyaret etmekteyim. Ez helgirê selamên gelê Kurdistanê me bo gelê Tirkiya û helgirê selamên Hevlêrê me bo Diyarbekira ezîz. Kürdistan'ın halkın selamını taşıyorum Türkiye halkı için. Hewlêr'in selamlarını taşıyorum değerli Diyarbakır'ın halkı için. Berêzan demê dirustkirina mêjûyeka taze yê hatî. Saygı değerler yeni bir tarih oluşturma zamanı gelmiştir. Ew jî dirustkirina mêjûya pêkvejiyan û birayetiyê û yekdî qebûlkirin e. Birbirini kabul etmek, kardeşlik e, yöntemlerle yaşamak zamanıdır. Û em zanîn binaxê vê mêjûyê wê rojê hate danan ku cenabê Erdogan hatî bo Diyarbekirê berî çend sala û gotî ew roja ku înkara hebûna Kurda dihat kirin ew roj nema. Bugünün, o günün, o tarihin oluşturma zamanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Erbil'e gelişiyle artık Kürt halkı inkarı geriden kaldı sözleriyle başlamıştır. Bo min wekû takekê Kurd wê rojê dilê min xweş bû ku evro serkirdeyekê peyda bû li Tirkiya temam yê rêka rast girîtin û rêka rast nîşa min kesekê dide ew jî rêka birayetî ye. Ben o gün sevinçler içinde kaldım. Bugün görüyorum ki bir Türk lider bulunmuştur ki kardeşlik ve doğru yollar izleme olan bir önder. Xwişk û birayê delal pêdivî ye em gelên ku li Rojhilata Navîn jîn em birayetî bijîn. Saygıdeğer kardeşler, Orta Doğu'da yaşayan insanlar artık birlikte yaşama günü gelmiştir. Û em birayetiyê û pêkvejiyan û yekdî qebûlkirin em dikarin miletê xwe bextewer keyin û welatê xwe jî avedan keyin. Birlikte yaşamakla, birlikte kalmakla, birlikte e, yaşama yöntemleri izlemekle halklarımız mutlu günlere götürebiliriz. Şer hate tecrübe kirin me kesekê xêr şerri nedît. Savaşlar denendi. Kimse savaştan bir hayır görmedi. Lazim e ew roj nemînît ku xwîna xortekê Turk destê xortekê Kurd bête rêtin yan xwîna xortekê Kurd destê xortekê Turk bête rêtin. Bir Türk gencin kanı bir Kürt genci eliyle dökülmeyi ya da bir Kürt genci, bir Türk genci eliyle dökülmeyi artık günü kalmamıştır. Binaxê prosê aştiyê hate danan û em pir dil spasiya cenabê Erdogan dikin ku zor bûwêrane zor bûwêrane. Barış temeli atılmış. Biz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ederiz ki çok cesurca bu temeli attı. Ku rêka aştiyê hilbijar we dest proseya aştiyê kirin. Barış yolu e, seçimle barışı başlamasıyla. Daxwaza min hemû birayên Kurd ew e. Benim tüm Kürt kardeşlerim isteğim budur ki Wel hemû birayên Türk jî ew e. Keza Türk kardeşlerimiz budur. Piştivaniya proseya aştiyê bikin. Barış projesine desteklesinler. Şerê aştiyê şerekê zehmet e. Barışa verilecek savaş zor bir savaştır. We bawer bikin kesekê bûwêr û bi cüret nebî. Nikarî şerê aştiyê bike. İnanın cesur bir insan, iradeli bir insan olmazsa barışa savaş veremez. Çend rêka aştiya dirêj bît, baştir e li wê saeteka şer bibîtin. Barış yolu ne kadar uzun ise bir saat savaşmaktan daha iyidir. Berwêk em divê ez lêre evro rabigeyînim hemû birayên Kurd û hemû birayên Tirk û ku em gel prosa aştiyê ne û em ê piştevaniyê li prosa aştiyê bikin. Bugün tüm Kürt kardeşlerim ve Kürt Türk kardeşlerim ve Kürt kardeşlerime söylemek istiyorum ki biz tüm gücümüzle barış sürecine destekliyoruz ve onu destekleyeceğiz. Pêngava giring ew bi dest prosê bête kirin. Önemli adım bu projeye başlamak ile oldu. Em hemû dizanîn berî 15 20 sala mehal bê rojeka hûn li Diyarbekirê ez bikarim bêm xizmeta we de û baxivim. Hepimiz biliyoruz ki 15 ya da 20 sene önce böyle gelip karşınıza konuşmaya imkansız idi. Ev e berhemê aştiyê ye, berhemê birayetiyê ye, berhemê lêktêgeştinê ye. Bu da kardeşliğin sonucudur. Birbirini anlamak sonucudur. Û em bawerîn prosa aştî dê gete netice. Ve inanıyoruz ki barış süreci sonuca varacaktır. Ve çend wext lazim bî, lazim e wextê wê bête dan. Ne kadar zaman gerekiyorsa bu zamanı vermemiz gerekiyor. Dûmayê carek dî ez zor zor bextewer im xizmeta we gehîştim. Son olarak çok mutluyuz hizmetinizde olduğum için. Daxwaza serkeftinê û bexteweriyê bi we dikim. Hepinize mutluluk dolu başarılar diliyorum. Ve dûmayê ez ê çend kelimeyeka bi Tirkî bêjim her çend ez Tirkî nizanim. Ve son olarak Türkçe bilmediğimle beraber birkaç söz Türkçe'de söylemek istiyorum. Ya, Yaşasın, yaşasın kardeşlik. Yaşasın Kurd û Türk kardeşlik. Yaşasın Türk ve Kürtlerin kardeşliği. Yaşasın barış. Yaşasın barış, bijî aştî. Yaşasın özgürlük. Bijî azadî. Bijî biratiya Kurd û Türk. Yaşasın Türk ve Kürt kardeşliği. Bijî aştî. Yaşasın barış. Bijî azadî. Yaşasın özgürlük. Her serkeftî bin û her bextewer bin. Başarılarla mutluluklar diliyorum.